MacBook Pro A1278 ini upgrade SSD teman-teman ke Team Group 512 GB nih teman-teman. Sebenarnya teman-teman mau upgrade ke merek apapun, Midas Force, Samsung, itu semuanya bagus-bagus aja teman-teman. Gimana tergantung pemakaian teman-teman aja. Kalau misalkan laptop ditaruh sembarangan terus kejedak-jeduk, wah nanti jadi video TikTok dong jedak-jeduk. Waduh. Enggak ya. Nah, jadi sebenarnya mau merek apapun, semua SSD itu bagus, tergantung pemakaian aja nih teman-teman. Jangan lupa kalau misalkan mau upgrade SSD diinstal ulang boleh, enggak juga boleh, tinggal tergantung pilihan dari teman-teman. Jadi gimana teman-teman, udah ada niatan untuk upgrade SSD, langsung aja ya datang ke Bang Amin IT, karena Bang Amin IT mulai dari ringan. Let's go!